Һаумыһығыҙ, беҙҙең кескәй тамашасыларыбыҙ. Сәләм! Хәҙер беҙ һеҙҙең менән йомаҡтар сисәбеҙ. Ә һеҙ әҙерһегеҙме? Әҙер, әҙер, әҙер. Әйтегеҙ әле, дуҫтарым, әле ниндәй миҙгел? Көҙ. Дөрөҫ, көҙ. Япраҡтар ҡойола, ямғыр яуа, ҡоштар йылы яҡҡа осалар. Дөрөҫ. Ҡайһы бер ҡоштар йылы яҡтарға осалар. Уныһы дөрөҫ. Әммә ләкин беҙҙең шундай ҡоштар бар, үҙ илебеҙҙә ҡышлайҙар. Уныһын белдегеҙме? Эйе. Ә хәҙер ҡоштар тураһында йомаҡтар сисәбеҙ. Күҙҙәре баҙлап торһа ла, ныҡ һарғылтланып, ямаҡ, нурлы ҡояш яҡтыһында күренмәй бит ул. Ябалаҡ! Ҡыт-ҡытыҡ ти, ҡытыҡ ти, тибенеүе ҡыҙыҡ ти. Әйтеп ҡуймағыҙ яҙыҡ, әлеге ҡош ул тауыҡ. Көнө буйы туҡтатыу, ағастан ҡорт табып туҡ. Ағасты йырған ҡортҡа иң ҙур дошман Кем? Тумыртҡа. Тумыртҡа. Ә хәҙер мин яңғыратып һыу буйҙарын һайрай алһыу таң тыуғас. Моңло дәртле кем? Һандуғас. Дөрөҫ. Ҡаяларҙа оялар, бейектәргә һауалар. Ҡоштар батшаһы булыр, иң көслө ҡош та улдыр. Күңелеңә ныҡ беркет, был булыр ғорур, бөркөт. Мин барыһын уятам, тип ҡысҡыра кикрикүк. Бара торған ерегеҙгә һуңлап ҡуймағыҙ берүк. Һис кәрәк түгел бәхәс, был булыр инде әтәс. Балсыҡтан яһай оя, ҡанаттары ҡып-ҡыя, осор етер көн туғас, беҙ яратҡан ҡарлуғас. Ә хәҙер мин бар белгәне ҡар ҙа ҡар, бер туҡтауһыҙ ҡар даулар. Ниндәй ҡыш мохтаж ҡарға, кем булһын инде? Ҡарға! Дөрөҫ. Унан да матур ҡош бар тип һөйләүҙәре буп-буштыр. Иң һомғол ҡош, иң гүзәл ҡош, моғайын да ул аҡҡош. Дөрөҫ, аҡҡош. Дөрөҫ. Афарин, дуҫтарым! Ә һеҙгә, кескәй тамашасыларыбыҙ, йомаҡтар сисеү оҡшанымы? Беҙгә оҡшаны. Беҙгә оҡшаны. Ә хәҙер беҙ бергәләшеп әкиәт ҡараясаҡбыҙ. Әйҙәгеҙ. Тейен ҡыҙы Ҡупшыҡайҙың донъялағы бөтә йәнлектәр араһында иң сибәре булғыһы килә. Ул үҙҙәре оялаған ҡарағай ботағынан ергә төшөп, шәүләһенә ярҙан оҙон-оҙаҡ ҡарап торорға ярата. Ләкин үҙенән һис тә ҡәнәғәт түгел. Бынау ҡойроҡ ниңә шул тиклем ялбыр икән? Бынау күҙҙәре ниңә төймәләй генә икән? Эй, балаҡайым, үҙең булып ҡал. Һин минең өсөн былай ҙа иң матуры бит. Үҙең булып ҡал? Үҙең булып ҡал. Нисек инде? Берәйһенән һорайым әле. Ярҙам итмәҫ микән? Аҡыллым минең, йомшағым минең, матурым минең. Эй, хөрмәтле терпе! Һаумыһығыҙ? Әйт әле, һин үҙеңме ул? Һаумы, Ҡупшыҡай? Бына ахмаҡ тейен балаһы. Энәләремде күрмәйһеңме әллә? Шул тиклем матур энә тағы кем дә бар тиһең? Эйе шул, рәхмәт. Бара торғас Ҡупшыҡайға сабып барған ҡуян осраны. Ой, ҡуян, ҡуян, көтөп тор әле, ҡуян, ҡуян. Ой, ой, эй, эй, хөрмәтле ҡуян. Бер минутҡа ғына туҡтап тор әле. Һорауым бар ине. Ой, ниндәй һорау инде тағы? Һорауыңды тиҙерәк әйт. Арттан бүре ҡыуып килә ята. Әйт әле, ҡуян, һин үҙеңме ул? Нисек инде үҙеңме ул? Үҙем шул, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Үҙем булмаһам, бүренән ҡурҡып тормаҫ инем. Ой, ой, Ҡупшыҡайҙың ҡурҡаҡтар менән дуҫ булғыһы килмәне, ары китте. Эй, хөрмәтле бүре, һау ғынамы? Һау! Хөрмәтле бүре, әйт әле, һин үҙеңме ул? Ха! Ышанмайһыңмы ни? Ҡара! Ҡуяндың ҡотон алыр өсөн бүренең тунын урлап кейеп алдым бит мин. Һармаҡ баш! Тимәк, һин үҙең түгел инде. Нисек инде үҙең түгел? Хәҙер үҙем инде. Бүренең тунын систем бит. Һине аңлап та булмай. Әле генә үҙең түгел инең. Хәҙер үҙең. Кит бынан, ахмаҡ тейен балаһы. Тейен ҡыҙы аңламаҫһың был донъяны тип ҡайтыр яҡҡа ыңғайланы. Һинең терпе булғың киләме әллә, бәбесем? Эй, сәнскеле ул. Ә ҡуянға оҡшағың килмәйме? Ҡуй әле, ҡурҡаҡ бигерәк. Ә бәлки төлкө кеүек хәйлә тоҡсайы булғың киләлер? Юҡ, юҡ, ул алдаҡсы. Улайһа, үҙең булып ҡал. Килештекме? Ә мин ниндәй һуң ул, әсәй? Үҙең уйлап ҡара. Ниндәй һуң әле ул мин? Ҡупшыҡай уйға ҡалды. Ысынлап та, ниндәй һуң әле ул?